Hello, everyone. I am back in Australia. Unfortunately, I could not make it to Japan, but thanks to all the incredible technology that we have now, I can still take you to the local distillery where our beautiful Shinrin-yoku essential oils come. It is a real pleasure and an honor today that I am here with Kiyo-san, my business partner, who will be also today translating for us, and with Higashi-san, who has been creating these beautiful Japanese essential oils. Welcome, both of you. Thank you so much. Thank you. Now, Higashi-san, I think I met you several years ago, and I have never met somebody so passionate about essential oils as much as I am. Where did your interest in essential oils start? 何年か前にお会いしましたけれども、もう僕以上に僕と同じぐらいにこのエッセンシャルオイルに対して情熱を持って接している方には会ったことがないと。どこからその情熱は生まれたんでしょうか。そうですね。私にとってこの辺りなんて言いますか、森に携わるっていうのは子供の頃から非常に親しみがあって、なんて言うんでしょう。その延長線上に今の仕事があるような感じですね。He growing up around this area, so since he was born, he is in the mountain. So this is always his journey is in the mountain. その非常にいいところをやっぱり皆さんに楽しんでいただきたいという思いがやっぱり強いです。That he really would like to share his passion on how he enjoy in the mountain to everybody come to his job. Thank you so much. Look, and hopefully we will, internet connection being good, Higashi-san will be taking us up to the mountain. So fingers crossed it all works well. 後でインターネットが山の中でもつながりますようにって山にご案内していただけるのを楽しみにしています。はい、わかりました。Yeah, so Higashi-san, so I suppose for you, the concept of Shinrin-yoku has always been in your blood, I'm assuming. What does it mean to be able to be in the mountain for you? How does it make you feel? 森林浴っていうのはもうあなたにとって何なんでしょうか。その山の中にいること、森林浴をすることっていうのはあなたにとってどういう意味合いがありますか？はい、子供の頃から森っていうのは僕の遊び場所だったようなところです。ですので、なんて言いますか、最もシンプルな自分に戻って、体ですとか心が整えられる、そういったことかなと思います。So as he said, he growing up in the mountain. So mountain is he's playing the area. So to be in the mountain, he can always can be his self. What he is. So it's very important. And the very most simple way to be himself in the body and also in the mind, he can be him in the mountain. Thank you. Now you are an essential oil producer. That means you have to take some trees from the mountain to make the beautiful essential oils. What is your responsibility to preserve the mountain, to preserve the forest so that everybody can enjoy like you do? How do you manage producing essential oil and preserving the mountains? であなたはエッセンシャルオイルを取ります。エッセンシャルオイルを取るためには山々から木々を取ってこないといけない。でも木を取るということはどうやってこの木を守っていくのか、山を守っていくのかというのをちょっとお話聞かせてもらえたらと。私たちが使っているその木の原料っていうのは本来建材ですとか家を建てる住宅を建てる元になるっていう、その林業としての本当の本筋の仕事っていうのが山にはあるんですね。でその山の仕事に
いろいろ携わっていくところで、使われない部分、副資材ですね、枝の部分ですとか、葉っぱの部分、それから間伐材ですとか、曲がってしまっている木といったものは建材には使われませんので、そういったものを集めて精油の原料にしています。ありがとうございます。So in Japan, tree is very important to build the house. So normally, most of the tree growing up in Japan is for house or temple or some building. And what Higashi-san is using is left over from these trees or the little branch or leaf they can't use for house. So he is using only these parts of the tree. Can I, thank you so much. Can I ask the question, the essential oils that Higashi-san that you produce, are they coming from plantation trees or wild trees? 栽培されたものなのか、野生からのものなのか。ここ和歌山県もそうですし、日本的にもそうですけど、ほとんどが人工林。Most of the tree for using house and also for essential oils are from plantation. Yeah. Now, there is an international union that reports that Hinoki tree growing in the wild in Japan is threatened species. But however, there are so many Hinoki trees in Japan. So can you explain to everybody that might be a little bit worried that about the situation in Japan, about the Hinoki tree? その世界的にはこのヒノキは絶滅危惧種というか、その野生のヒノキに関しては保護されないといけないという品種に認定されていると思うんですが、日本にはたくさんのヒノキもありますし、それを使って仕事をされている方がたくさんいらっしゃると思うんですけれども、その絶滅危惧種になっているものを、野生だからだと思うんですが、どういったふうに管理しながら使えるんでしょうか。先ほどの話に少し戻りますけれど、住宅の建材にする目的で、数百年前から木を植えるっていう産業があります。もちろん世界各国それぞれにあると思うんですけれども、それと野生種と分けてっていうのはもちろんそういうのを監督する省庁がありますので、我々ももちろんそのガイドラインに沿って活動しているということになります。はい、ありがとうございます。In Japan, several years ago, they start to do the plantation tree for the building because we need the building. So for wild Hinoki tree, we can't cut because they are managed by the government. But the plantation tree, only plantation tree we can use. So there are the guidelines Higashi-san have to follow. Yeah. Okay, excellent, excellent. On average, how old would the trees be that are used, that are cut? For the building or for the essential oil? That Higashi-san ends up using. Yeah. Higashi-san が使っている木はだいたいアベレージ何歳ぐらいの木が多いのでしょうか。枝葉の部分のオイルと、それから材木、木材の部分のオイルが分かれますけれど、枝葉の部分は10年から20年で枝打ちっていう作業をするんですね。で、その時に出てくる枝葉の部分を用いることになります。で、中心的には間伐を行う樹齢っていうのが50年から80年ぐらいということになりますので、そのあたりが枝葉のオイル、それから木材のオイルとも中心になります。あと、製材所で使われる木っていうのは、さらにそれ以上の樹齢がいっているものが多いので、80年からそうですね、100年、150年といったものを使う場合は、そういった製材所の端材、おがくずっていったものから油を取ることもあります。はい、ありがとうございます。It depends on which parts Higashi-san will take the essential oil. Like for leaf and branch, normally 10 to 20 years old tree. And they sometimes cut the branch
to make the tree growing up. So they are using these branches and the leaf for the wood oil. Wood oil 50 to 80 years. But these trees also, they have to cut sometimes. Sometimes they have to cut the tree to make other tree growing up. Yeah, So these trees are 50 to 80. But for the building, 80 to 150 Wow. years old. Wow. Yeah. Yes. By the way, I've done the GCMS on the essential oils that you sent me, and it's such a beautiful chemical profile, and the aroma is so beautiful for both the wood and the leaf oils. はい。木のオイルと、葉っぱのオイル、いつも買わせていただいているオイルなんですけれども、本当にそのケミカルも化学組成も素晴らしいですし、香りも素晴らしいオイルでした。ありがとうございます。ありがとうございます。Yeah. Higashi-san, I'd like to ask you a question now about the Hinoki wood and the sugi, Hinoki oil and the sugi oil. They're so different. So are both trees important in Japanese culture, both Hinoki and sugi? And would you be able to explain the difference about the two trees? この杉とヒノキは日本ではどちらもその有名な木としてたくさん使われていると思うんですけれども、それぞれの何か違いというものをもし感じられていたら教えてください。そうですね。私の個人的な感想ですけれども、杉の方はどちらかというと、なんていうんですか、女性的な感じを受けます。穏やかで、どちらかというとその抑制するような感じで。落ち着くって言ったような感覚かなと思います。はい、一方、ヒノキの方はそういう意味では男性的な感じがします。目覚めが良くなったりですとか、覚醒とか、エキサイトするとかね、そういったような効果があるんではないかなというふうに感じます。So this is his personal opinion. Yes. His personal opinion. Sugi is more for like female energy. And more calming, and also the much less energy. And the opposite side, Hinoki is more for the male, more uplifting and more exciting. This is his opinion, and he is using this way. Wow. You studied aromatherapy, Higashi-san? It's amazing, yeah. That is. When you have grown up around these trees, you do not need to be aromatherapist to feel and understand the energy from these. この中で育ってこれを感じて生きてらっしゃるので、何か勉強して何かから学ぶというよりも、あなたの意見が、そのアイディアがもう素晴らしいと思います。はい。Before we talk about your distillation plant, can I just ask another interesting question? What is the most interesting essential oil that you have ever made? 今までに作ったオイルで一番面白いなと思ったオイルについてのお話を聞かせてもらえますか？はい、そうですね、10年ぐらい前にヤクスギのオイルを取ったことがあります。屋久島の工芸品をやられている製材所さんからご相談を受けて、たくさん出てくるおがくずですとか箸材っていうものを有効活用できないかというようなご相談でしたので、では我々のところの工場に運んでもらって、そこから油を取ったっていうのが思い出として一つあるんですね。非常に何て言いますか、長い間溜めてこられた、蓄積された、醸成されたっていったようなイメージのすごい香りがしました。About 10 years ago, he had a chance to receive the yakusugi tree, not just tree, because yakusugi is more for the, not the statue, but they are making some little souvenir things with yakusugi, and they are the leftover, a lot of powder or cut off tree, that he can use that one to make the essential oil. But what he felt is like
ヤクスギって何年ぐらいでしたっけ？樹齢1000年以上で、しかもその当時伐採も禁止されてましたので、残った株ですね。ですよね。それから風で倒れたようなものっていうのが年に数度市場に出てくる。で、ヤクスギ is more than 1,000 years old. 1,000 more than 1,000 years old. So he can feel these essential oils are hold more than 1,000 years old inside the tree. So it's so exciting to make the essential oil. This is his experience. Yeah. Well, so can I explain to everyone that the sugi oil in the kit is from the same tree as yakusugi? That's amazing. How would Higashi-san compare the energy from the yakusugi to the energy of the sugi wood? ちょっと難しい質問きた。ですね、ヤクスギとスギって同じスギ科じゃないですか。で、購入させていただいて、皆さんが今からキットの中で使うのはスギ。スギのエッセンシャルオイルと、ヤクスギのエッセンシャルオイルの重みというか違いみたいなもので、何か感じたこと一つでもあれば、全然違う。そうですね。中の成分を見ますと、やっぱり同じ共通した成分というのはどちらにも入っているのは確かです。ただ、ヤクスギの方がどちらかというと、重たい、重厚な成分。重厚っていう表現が確かかどうかわからないんですけど、そういった割合がやっぱり違ってきます。同じ杉でも100年とか200年といったものと1000年を超えたものっていうことになりますと、成分の違いっていうのがやっぱり出てきますので、その分で何かしら効果が違ってくる。When he checked the chemistry, there are so many same chemistry because they are the same tree, but there are also the different one. Yakusugi has very interesting ingredients that the young sugi doesn't have. Correct. Yeah. Correct. So it must be totally different. Yeah. So what I imagine has happened is in the yakusugi that all these resins have developed because it is so old, but both oils, by the way, are very rich in sesame terpenes, which makes it such a beautiful, soft, gentle aroma. So no wonder that Higashi-san said that the sugi wood has all this feminine energy about it. Oh, that is wonderful, Higashi-san. That's incredible. Look, before, I would love for you to show us around a very quick tour of your distillation plan, but how did you become interested in distillation? And if I'm correct, you built most of this yourself. Where did you get the knowledge to do this? はい、このディスティレーション後で見せてもらいたいんですけど、まずなぜその蒸留する精油を取るということに興味を持たれたのか、しかもこちらで使われているものというのはお父様でしたっけ、さんとで作られたと思うんですけれども、ちょっとだけそのストーリーを聞かせてもらえたらと、その蒸留するきっかけ。はい。今のこの会社、この窯っていうのは私の父親が始めた会社でして。His father made these distillation system. で、彼はそのケミカルの、スペシャリスト、研究者でした。で、木質、木の中にある成分についてずっと研究を行っていた。So he is the author to study about the essential oil chemistry. で、それをいろいろと探し求めていく中で、最初に我々が取り組んだのが青森ヒバという東北地方にだけ生えている木だったんですね。で、その精油の中のヒノキチオールっていう成分、これに着目をして、取り組んでいった。で、その流れで現地の方に蒸留窯を作ったりといったところから我々スタートしていったという経緯。His father is studying about the Hinoki oil in Hiba. It is the first, they start from Hiba oil, but not essential oil, more for the chemistry, Hinoki oil. So their specialist is Hinoki oil. So they start from this. Then they start to do a lot of, take that essential oil and make a distillation everywhere, not only in here.
それらで培った技術を和歌山の方に、作ったのと同時にいろいろとこうさらに開発を進めまして、この地方、この和歌山県の現地で生えているヒノキ、杉、それから高山木といった木の繊維も取り始めることにしました。Then they start to find the tree in Wakayama prefecture, not the other prefecture. So now Higashi-san is making essential oil from the trees in Wakayama prefecture. Yeah. Higashi-san, this is a question that I had given Higashi-san a list of questions that I might ask. So this is actually a throw-in surprise question. Higashi-san, is there a difference in the chemistry of the odor profile of the Hinoki wood growing in different areas, prefectures of Japan? このヒノキに含まれる化学成分っていうのは、その和歌山で育っているものと他のエリアで育っているものって違いがあると思いますか？調べたことありますか？そうですね、まだ多分我々が分かっていない部分、調べきれてない部分っていうのがいろいろあると思いますので、一概には言えないと思いますけれども、香りが違うっていうことに関しては、同じ和歌山県の中でも山のあっち側とこっち側、標高の違い、それから細かにやっぱり樹種が少しずつ違いますので、そういったもので香りが違うっていうことがよくあります。なので、香りが違うということはおそらく成分的にも違う可能性があると。So he hasn't done the very deep research about the chemistry, but from the aroma, he could see the difference between other Hinoki from other prefecture, or even in Wakayama prefecture, higher mountain, lower mountain, they are the different smell, means must be something different. Amazing. Thank you so much. Hey, Higashi-san, would you be able to now take us for a little bit of a tour? And I won't ask the questions, but just the main parts from when the wood comes in to where the essential oil comes out. And Kiyo, if you can explain the process. Okay. It can be, yeah, thank you. Okay. はい。では、今からちょっとこのシステムを見せていただきたくて、撮影をしながらちょっと説明をしていただいて、質問があればまた聞かせていただくという形で。はい。Okay, we can go. Thank you. And stop raining. Oh. Stop raining a little bit, but it's okay. Yeah, perfect. Yeah, sure. Cameraman, please follow closely. はい、じゃあくっつきながらカメラ撮影をお願いしますと。これですね。So Kiyo, can you hear me? Yes, I can hear you. Yeah. So these trees here, they this wood is going to be used to make the essential oil, I am assuming. これはすべてエッセンシャルオイルを作るために今からエッセンシャルオイルになる木ですね。そうです。はい、Yes. Does the wood have to be stored for a certain time, or can it be extracted straight away? 切られてきたときに、なんかちょっとしばらく寝かせておくとか、フレッシュな方がいいとか何かあるんですかね。やっぱりフレッシュな方がベストですけれども、なかなか原木が出てくるタイミングっていうのは、やっぱりその山の作業の段取りにだいぶ合わせないといけないので、我々はそのなんて言いますか、副資材をもらっているという立場上、貯めておく必要があるんですね。なので、新しい方がベストですけれども、そうですよね。はい、まあできるだけちょっと途切れないように貯めてから使っているっていう事情は。なるほど。Fresh one is best to use, but he can't cut the tree. He can just wait to receive the tree when the builder or other company. So he has to keep here with cover. Yes. Okay. Now I imagine that these logs do not go straight into the still. How does he prepare the wood so that all the oil can come out?
で、この木を、ではこのままオイルになるわけではないと思うので、どういったプロセスがあるかをちょっと、教えてもらいたいと思います。はい。まずこれ切るんですもんね。そうです。もともとの木は、丸太の形をしてますので、そのままではなかなかちょっと使いづらいので、一旦このように細く加工します。で、加工したものをあちらにある、裁断機、チッパーで、細かくします。で、he received a tree as they are, just a whole tree. Then he have to cut. He has to cut the tree. これいけるかな？ちょっと持っていいでしょうか。he can show us how they cut the tree. Yes. And make the wood chip. Okay. Yep. いいですか？Just wait. They will show. いいですかも。石川さん引かれます。Oh, wow. So Higashi-san would chip some wood for us now. Awesome. Yeah. By the way, last time I was there, he actually showed me the wood he was going to use for the Hinoki oil that I was actually going to be using. So that was very exciting. Can you see? Yes, we can see. Thank you. We can see inside of this machine. We will go into. Okay, make sure you all stay safe and following workplace health and safety regulations, please. Yep. あそこは入れて大丈夫なことですか？入れない方がいい。チップが飛ぶか。There will be the big sound now. Okay, thank you. じゃあ、あっちから撮ろうか。Can you see? We can see perfectly. The cameraman is safe, I hope. Okay, かずみさんこっち。Now we can see. He will put the wood into this machine. Yep. Make a little chip. So when it comes to essential oil production of the woods, it's important to really grind the wood down so that it is almost like almost into a sawdust. That will allow the maximum essential oil extraction from the wood. And I think that's what he's going to show us now. Just simply the process of grinding down the logs. 普段は防音するためにあそこの扉が閉まってるんですけど、すみません。撮影のために。すみません。Normally they close the door. Oh yes, yes, today, please. Look, today it's okay. Don't worry about it. Because I don't want them to break any workplace health and safety rules. Do they have a sample of the wood? The ground up wood. They will make it now. Okay, but close the door. Please close the door. Yes, they did. They did. Yeah.
Wow, that's very quick. And what is the end product? Can we have a look at the end product? Yes, I will. Yeah, thank you. はずみさん。Okay. Okay, he will show. Yep. Wow, smells nice, amazing. I can imagine it would be incredible, and so much of the wood aroma would be coming out. Yeah. Yeah. So, Now, from here, Higashi-san, when you're ready to do the distillation, yes. what happens once you have enough of the ground up wood? ちょっと待ってよ。He will show us the grounded one now. Yep. Can you see? Yes. This is the wood chip. And how does that smell? Just amazing smell. Yeah. So I wish we could capture the smell. It would be as good as the smell straight out of the bottle. Now, すごい。 from here, what happens? What is the next step? これの次のステップはどうなるんでしょうか。これに満タン玉を Normally, they will make the wood chip full of this case. Yep. Now we try to make a little bit. Yeah. Now they will make full of this case, 2 of these case, big Wow. box, 大体重量でいうと400キロぐらい。 about 400 kilo. Yep. Yeah. Then they will move to the distillation. Yep. Distiller. Yeah. 今あそこはちょっと調理をしている最中なので、ははははは。ちょっと開けることができません。 He's making the oil now, so we can't see inside of the distiller. No, no. Yep. Yeah. Hi, but we can see from outside. Okay. Are we allowed to get closer? Yes. すみません。Yes, we can. どこに行けばいいか分からないけど。あ、ヒノキ。あ、動くと。 Kiyo, I have another question for Higashi-san. Okay. Yeah, because it's always interesting to understand how much wood does it take to make 1 kilo of essential oil. ああ、1キロのエッセンシャルオイル作るのに、どれぐらいのこのウッドチップが必要ですか？そうですね。ちょっと約はい、はい。約ヒノキの木材の場合ですと、1% から Hinoki oil is normally 1% to maximum 2%. Wow, it's not much. Yeah. Yeah, and his distillation is able to recover up to 1 to 2% essential oil. はい、これは何キロマックスで作れるんですか？ 400キロ、これを入れる。ははは。4キロ。ははは。So maximum about 400 Hinoki chip in this radar. So he can make about 4 kilo essential oil. Okay, wow. Yep. Like this, they're doing that. Oh, and they would normally tip that into the distillation vessel. Yes, yes. Yep.
Yes, like this. ありがとうございます。はい。 Thank you. Now, the fuel that you use, because I imagine a lot of energy is needed. What have you, how do you manage the energy efficiently and how do the boilers work? するのにすごいエネルギーを使われると思うんですけれども、どうやってその熱量を管理されたりとか作り出してるんですか？はい、精油を取った後のチップっていうのが大量に残ってます。はい。でもそれは水分を調整することによって、新たにバイオマスの燃料として使う。今、蒸留釜はそちらにありますけど、その後ろ側が、はい、あそこに、残渣を燃やして、水蒸気を作って、水蒸気をまた蒸留のための。なるほど、なるほど。So after taking the essential oil, there are so many wood left still. Yep. And he's using these wood to burn to make the energy. Oh, wow. Okay. So the boiler to produce the steam is being powered by the leftover wood. Leftover wood to make Fantastic. the energy again. Yeah. Yeah, yeah. Yes. That's excellent. So that reduces your energy cost, I imagine. Energy cost はこれで下げれますよね。ね。Yes. Excellent. Are we able to see, you said the distillation is happening now. Where is the boiler? ボイラーは、今からボイラーちょっと見せてもらうことできますかね。ボイラー近づいてほしいのかな。こっちがボイラーですもんね。はい。あ、そうですね。はい。The boiler is this one. Big one. Mm-hmm. This is a boiler. Excellent. Okay. Yeah. So with the steam, the boiler produces the steam, and where does the steam travel? じゃあ、ボイラーからスチームはどこをトラベルしてくるんだ。まず燃料はここに。はい。覗いて。見える。Can you see? Yep. This is the ウッドチップがウッドチップ after taking the essential oil. Okay. Yep. Yeah. Then he will put this wood chip in there is the belt to go up. Okay. Yep. Oh, we can see the fire inside. Okay. Yep. Oh, wow. It's working now. Yes. Then they are making steam. Then このパイプ。There is the pipe Yep. from boiler to distiller. Yep. How important, Kiyo, can you keep the sound close by? Yes. So when you ask Higashi, how important is it to control the temperature and to make sure that you have the right pressure? How does he do that? その温度の管理とかはどうされてるんですか？温度管理？He has the big boiler and machine to control the temperature. Yep. Next to the boiler. That keep the pressure as well. Yep. Okay, so he is distilling. How long does the distillation last for Hinoki wood? ヒノキは何時間ぐらいこの蒸留するんでしょうか？2時間。So, after 100 degrees, then 2 hours. 2 hours, okay. 2 hours after 100 degrees. Yeah. So when will the essential oil come out from this distillation that he is doing now? エッセンシャルオイルが次どこから出てくるんでしょうか？早いな。スチームがこの下から入って、中で
there are wood chips before the taking the essential oil in this can. There are another pipeline. Yep. That blue part is cooling down area. Okay. For the steam. Then this tank, essential oils is in. Oh, that's where the oil is. Yeah. How exciting. Yeah. Excellent. Yes. Okay. Hey, Yeah. Kiyo? Hi. Yeah, I think that will probably, be okay. It'll be exciting now to go up to the mountain. Well, yeah. Okay. So 何 I か後 might, に入れるのあります so what we'll 僕が専用のはははははは。この形のものを縦にバッテンなるほど。Two ですね。He has two tanks for the wood chip. This one and also this one is also wood chip. keep the microphone close by. Okay. Yeah. はい。それと、あとこちらにももう一つ同様の釜があるんですが、はい。こっちはさっきの原料の水分。Ah, this tank, red one, Yes. looks like the same one. Yes. And also there are wood chip, but this one is more for drying wood chip to make the fire energy. Okay. Yeah, to make Yeah. sure there's no moisture in the wood chips that Yes, are yes. used as the fuel. Yeah. Yeah. Yes. Okay. That's right. Okay. Look, Yes. I think Okay. that would be wonderful. Look, thank は you. い、ありがとうございます。 Thank you so much for sharing that with us.